السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم وصفه جديده بواحد الطريقه روعه وسهله. اليوم جيتكم بالخبز نتاع الكوكوت. عندكم كوكوت، عندكم الفارينه، اجي ونوري لكم اش غادي ديروا بها. غادي بهاد الوصفه يعني بعجينه وحده نخرجوا البطبوط والخبز نتاع الفران. يعني هاد الوصفه نقدمها لكم مع ان شاء الله رمضان قرب. غادي تسهل عليكم يعني توجد نتاع البطبوط او الخبز دار. كما عارفين في رمضان كنديروا بزاف هاد البطبوط والخبز الدار. وانا اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي بلاد ليك وسهله ماهله. باليوم كلشي تنوضوا الكوزينه ديروا الخبز تاع الدار. يعني سهلت عليكم، ما خصكم روبو، ما خصكم بيتخان، ما خصكم والو. كوكوتات موجوده في الديور كاملين، والفرينه كاينه والخماره كاينه، ونبديو على بركه الله. يعني هذه كل مرة مم اللي راها يلا غتبدي تقدر ديرها وسهله ماهله. نتمنى تعجبكم هاد الوصفه نتاع اليوم، وغادي نخليكم مع المقادير. يعني المقادير بسيطه، يعني الفارينه هذه هي، يعني غندير 2 كيلو، الخماره وشويه زيت الزيتون، واحد شويه تاع النخل والماء باش غادي نخلط، والملحه نخليها هي في التالي كان. وضروري خص كوكوت. Voilà, bonjour les filles. Alors, aujourd'hui, une nouvelle recette très facile à faire. Donc, ça va être un pain bot-bot. C'est-à-dire avec les mêmes pâtes, je vais faire les bot-bot ou le matlour. Chacun le... Donc, il y a plusieurs façons, plusieurs noms, on va dire. Donc, il y en a qui l'appellent bot-bot, d'autres matlour. D'autres vers nos côtés à nous, vers Berkane ou Jda et tout ça, on dit الخبز طاجين. المهم il y a plein de... Donc c'est un pain, enfin avec la même pâte. Je vais faire les btbout ou le matlour et le pain au four. Voilà, avec une pâte vous faites 2 sortes de pain. Donc c'est des recettes spéciales Ramadan. Comme vous savez, pendant les ramadans, on aime bien le pain, le matelot, on aime bien les btbout. Donc, je vous ramène cette recette facile, mais elle est extra facile. Alors là, vous n'avez pas d'excuse pour ne pas faire des pains maison. Pas besoin de pétrin, pas besoin de rien du tout. Donc, vous avez besoin juste de la farine, la levure, une cocotte minute. Voilà. Donc très facile. J'ai besoin, bon moi je vais faire 2 kg de farine. Bon, chacune fait par rapport au nombre de sa famille. Donc voilà, j'ai 2 kg de farine. Il me faut la levure, un peu d'huile d'olive, quelques gouttes de vinaigre, l'eau tiède pour mélanger le pain et le sel pour la fin. Voilà. Donc c'est très facile. Alors nous allons commencer à la barakatillah. La première chose à faire, comme je vous ai dit, il me faut une cocotte minute. غادي ندير الماء مع الخميره هي الاولى. Donc la première chose à faire, c'est mettre l'eau tiède avec la levure à diluer dans l'eau avec un peu d'huile d'olive. Voilà. Donc je vous montre tout ça en détail. غادي نبديو على بركه الله. كما قلت لكم عندنا كوكوت. غادي ندير la levure. Donc je vais prendre une cuillère de levure, واحد المعلقه تاع الخميره، معلقه حتى معلقه ونص تاع الخميره، bonne cuillère de levure. Ensuite je vais diluer la levure directement dans la cocotte. غندير عليها الماء دافي. Là pour 2 kilos il me faut à peu près 1 litre d'eau. درت الماء الدافي فوق ديك الخميره.
تشوفوا. فوالا درت الخميره مع الماء الدافي كما راكم تشوفوا ساهله. Je vais mélanger un petit peu. Voilà. Vous pouvez également mettre un peu de sucre si vous voulez qu'il soit... Enfin, je sais pas, il y en a qui aiment bien le sucre dans le pain, mais bon, moi je ne le mets pas. Donc voilà, كما راكم تشوفوا درت الخميره والماء. كاين اللي يقدر يزيد شويه السكر، انا ما غاديش ندير السكر. وغادي نجيب الفرينه ديالي. انا عندي هنا 2 كيلو. غنديروها ديريكتومون ونبقاو نخلطو الفرينه، نديرو شويه بشويه. دونك لا جو كومونسي على بركه الله. بسم الله. غنبقاو نديرو الفرينه هكا ونخلطو. Vous pouvez utiliser vos mains comme vous pouvez le faire avec juste une cuillère en bois. غنبقى نخلط هكا شويه بشويه. Donc moi j'ai mis 2 kilos de farine. غنخلط كامل هالمكونات ديالي كاملين، لا فارين مع الخميره. يعني بلاصتو عاد ما درتش شي حاجه اخرى، درت غير هكا. لا je vais incorporer le sel. غادي نزيد الملح، هذيك المعلقه تاع الملح. دونك فوالا درت الملح وغادي نخلط. شي حاجه سهله، ميلونجي جوست avec les mains. با بزوم لا دليك لا والو، غادي غير نخلط هكا. Donc juste mélanger la pâte comme ceci. Ensuite là je vais mettre l'huile d'olive. غادي ندير à peu près 2 bonnes cuillères d'huile d'olive. غندير à peu près واحد 2 معالق نتاع زيت الزيتون. Pour celles qui n'aiment pas l'huile d'olive, elles peuvent le remplacer par l'huile du tournesol. فوالا اللي ما تبغيش الزيتون دير الزيت العاديه. وغادي ندير واحد النقطه ديال النخل غير باش يجي مفشوش كيما السفنج. à peu près une demi-cuillère. Et voilà, et je mélange bien ensemble comme ceci. كما راكم تشوفوا غنخلط كامل هاد العناصر كامله بلا دليك بلا والو. ونخلطهم يعني ديك الزيت خصها تدخل مزيان في الخبز. Donc il faudrait que la pâte soit bien mélangée à l'huile d'olive et à la petite cuillère ou à la demi-cuillère de vinaigre. Donc voilà, comme je vous ai dit, c'est très très simple. C'est comme si vous ramassez juste la pâte. Voilà, on ramasse bien la pâte. Et voilà, donc la première étape à faire, c'est bien ramasser la pâte. Donc faire rentrer l'huile d'olive bien avec la pâte. Ensuite, voilà, ça donne juste comme ça. Donc j'ai juste ramassé la pâte. Voilà, je vais mettre un peu d'huile d'olive par-dessus encore un peu. Donc la première étape elle est faite. C'est un pain qui est très facile à faire et très très réussi. Donc vous allez voir par vous-même. Et puis voilà, غتشوفوا بعينيكم وانتم اللي غتبقى لكم الاختيار واش غادي يعجبكم ولا لا. يعني ساهل، ما فيه دليك ما فيه والو، ويجي زوين وخفيف. دونك لا بروميير ايطاب صافي خلطته درت له شويه زيت الزيتون. غادي نسد عليه الكوكوط واحد 15 مينوت، واحد 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه، ونحل عليه ونعاود نخدمه شويه. فوالا غادي نبلع عليه اول حاجه، يعني تخلطوه وتبلعوا عليه كوكوط، وعاود تستناو 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه كيما السفنج،
وتعاودوا تخدموه وصافي تخلوه يخمر. Voilà les filles, donc la première étape c'est juste mélanger. Ensuite là je vais fermer, je vais attendre 15 à 20 minutes et le retravailler à nouveau. Inch'Allah. Allez, je vous dis à la suite Inch'Allah. Les 20 minutes فاتوا يعني 20 minutes وغادي نفتح الكوكوط عاود نخلط مزيان ونخليه يخمر. Donc là j'ai laissé 20 minutes comme ceci. Et là je vais ouvrir à nouveau. Voilà. Et je vais encore mélanger ma pâte encore une fois. Et puis après la laisser tranquillement se reposer. Donc كما كتشوفوا درت البو هكا البواقات خليتها 20 مينوت وغادي نعاود نخلطها. يعني تديروا شويه يديكم فيها زيت الزيتون وتخلطوها مزيان مزيان وتردوها تخليوها صافي تخمر على خاطرها. Donc voilà, je vais encore la bien mélanger. Je vais mettre un peu d'huile d'olive dans mes mains et puis je vais bien mélanger la pâte et la laisser reposer. Voilà, كما راكم تشوفوا غادي نبقى نخلطها. يعني خليتها 20 مينوت ارتاحت مع راسها كما راكم تشوفوا صافي. يعني بلا دليك بلا والو لاباط ديالي راها بحال اللي دلكتها وهي راه ما دلكتها ما والو. يعني كما شفتوا معايا غير خلطتها في الاول ودرت شويه زيت الزيتون في اليد ديالي ونبقى نخلطها هكا. نبقى بحال اللي نجمعها بحال باش ما تلصقش بالتحت هكا. وغادي نعاود نخليها حتى تخمر على خاطرها. Voilà, donc comme vous voyez les filles, au bout de 20 minutes, j'ai juste mis un peu d'huile dans mes mains et la retravailler un petit peu comme ceci, comme vous avez vu. Et puis là, je vais encore à nouveau, vous voyez, comme si je l'avais passé au pétrin, alors que en fait, comme vous avez vu, c'est simple, sans, voilà, très très simple à faire. On voit bien les... Quand vous voyez ça, c'est que c'est un pain réussi, une pâte réussite. Pour l'instant, le pain, on l'a pas encore fait. Donc voilà, et je vais laisser reposer tranquillement. غادي نسد عليها كوكوط وغادي نخليها تخمر على خاطرها وغادي ندوز باش نقرص الخبز ديال الفرينه بوحدو والخبز ديال الطاجين بوحدو او المطلوع. Voilà, donc je vais la laisser reposer et je reviendrai pour vous montrer les deux façons de faire le pain. Donc le pain au four et le pain matloh ou bien le batbout. والآن كما خليته يعني تروبوزا مزيان جيت هنا وجدت البلون طرافاي ديالي درت فيه شويه الفرينه غادي نقرص وغادي نفتح عليه وغادي تشوفوا بعينيكم. انا كما راكم تشوفوا الباط خمرات ما شاء الله كيجي خامر ولاباط ديالو مخدوم مزيان واخا ما مدلوكه ما والو. الكوكوط اللي كتعطي له ديك هاد المفعول ديالو هكا. وهنا وجدت بلا فين غادي نقرص البطبوط وهذا اللي غادي نشوف في البابي سولفيريزي. والان غادي نبدي على بركه الله غادي نقرصهم خبيزات نحطهم غير هنا نقرصهم نقرص اللي يمشيو للفران واللي يمشيو للبطبوط ونولي معكم باذن الله. Donc les filles, comme vous voyez, j'ai laissé ma pâte reposer bien comme il faut. Donc là elle a bien reposé. J'ai fariné mon plan de travail pour former mes pains. Donc je vais faire comme je vous ai dit, des batbout au matloh et des pains qui vont au four. Voilà, donc je vais former mes pains et puis je reviendrai pour vous montrer la suite. أنا كبيته فوق le plan de travail بغيت نوريكم باش تشوفوا. Voilà, donc j'ai pris ma pâte, je l'ai mis directement sur le plan de travail et je vais former des pains pour vous montrer la texture de la pâte. Voilà, on dirait مخدوم يعني داكشي كيجي بحال اللي راه مخدوم مدلوك وهو كيجي يعني راه ما مدلوك ما والو. هذا هو الخبز نتاع الكوكوط. ديروا له هكا et je vais commencer à former
كما كتشوفوا نبقاو نقطعوا داك الشكل تاع اللي بغيتو. بطبوط كيكون صغير او كبير داكشي كما تشوفوا. لاباط كتجي روعه. نبقاو نقرصوا الخبز ديالنا هكا. بطبوطات يعني ديروهم كبار او صغار كما بغيتو، ونبقاو ندير البطبوط ديالي كما تشوفوا. لاباط راها روعه، بحال اللي مدلوكه، بحال اللي راها مخدومه في داك لو بيتران، ولكن ما كاين حتى شي حاجه بهذا الشيء. راها ساهله. داكشي اللي قلت لكم، يعني ما عندكمش العذر باش ما ديروش الخبز. كنتمنى تعجبكم هاد الوصفه تاع اليوم، راها ساهله. اللي عكزانه على الخبز غادي يبقى يجي لها الخبز ساهل. دائما في دارها كاين الخبز. وانا ما نطولش عليكم لا فيديو، كنقرص كلشي ونولي معكم باذن الله. هنا غادي نقرص الخبز هذا المطلوع، يعني تاع اللي غندير في المقله نطيبو، والاخر درتو في السناوات ديريكتومون. دونك فوالا. Là je vais former le pain bot et puis pour le pain four je les ai mis directement dans les plats. Voilà, نقرصوه ونخليوه يطلع، نغطيوه يطلع كما راكم تشوفوا. الباط ديالو كتجي روعه وساهل، سهله ماهله. درت 3 ديال البطبوط ودرت 3 ديال الفران. غنرجع معكم باذن الله. اذا كما راكم تشوفوا وجدت الخبز ديالي هذوك الصناوات. درت 3 ديال الفران و3 اللي غنديرهم في المطلوع. المطلوع غادي نقرصهم غير هكا فوق شي حاجه، وهادو درتهم هنا نخليهم يخمروا. دونك j'ai formé 3 pains qui vont au four, farinés, donc qui vont au four, et puis 3 matelots. Donc avec 2 kg de farine j'ai obtenu 6 pains. Voilà. بغيت نوريكم يعني قبل ما يخمر كتكون حطيتوه في الصناوات هكا، تقدروا افيك واحد السكين تطبعوه كما بغيتو او ديروه غير بالفرشيطه. Donc juste avant, enfin une fois que vous l'avez mis dans les plateaux, vous pouvez former avec un couteau un dessin sur vos pains comme ceci. C'est plus joli après une fois que c'est cuit. Vous pouvez également faire juste des pics avec la fourchette. Voilà, c'était juste entre guillemets. إذا الخبز ديالي يخمر، سخنت الفران على 180 درجة، وغادي نديرو ان شاء الله يطيب. يعني غادي نجيب الخبز تاع الفران ومن بعد ندير الطاجين ديالي، يعني الخبز المطلوع. غادي ندير الخبز تاع الطاجين او المطلوع يطيب. دونك ها هو خمر، وسخنوا الطاجين ديالكم او المقله او هذه ديك الطوجينه الوجديه. دونك خليوها تسخن مزيان وغادي ديروا تضيفوا لها المطلوع ديالكم. دونك vous préchauffez, vous chauffez bien le. Donc moi j'ai ça ce qu'on appelle tuégina, comme ça المقله الوجديه او التويجينه. Vous pouvez mettre dans une poêle. Donc voilà, il faut bien la préchauffer. Et voilà mon matlour qui a de plus de volume. Donc on va pouvoir le faire cuire. والان درت هنايا الخبزه ديالي هكا، نخليها طيب، ندير لها واحد التقبه في الوسط كمسا اي نخليها طيب. كما راكم تشوفوا راه دير هذا الخبز كيطلع هكا، يعني بلا راه مدلوك مزيان. فوالا طيب وقلبوها تبدات تطلع، يعني نفا تشوفوا دوك البواقات وصافي تقلبوها كيما هكا وتبقاو باش ما تحرق تخليوها مزيان. دونك اون فوا كو لا pâte donc vous voyez des bulles au par-dessus, c'est qu'elle est cuite en bas, et donc la retourner directement.
et bien la surveiller pour avoir un bon مطلوع, une belle couleur. كما راكم تشوفوا هذا هو الخبز المطلوع، وهذا هو الخبز نتاع الفران اللي طيبنا اللي وجدنا في كوكوت. كيجي روعه وخفيف وهشيش. انا لقيتها في بدا راجلي ولادي هزوا به وقطعوا، ما ضلوش يستناو. دونك فوالا كما راكم تشوفوا كيجي هشيش وخفيف. هذا المطلوع نتاع كوكوت كما كتشوفوا، نقرب لكم باش تشوفوا الداخل، يعني راه خفيف وناجح 100%. وهذا الخبز ديال الدار حتى هو شوف يجي هشيش. درت 3 نتاع الفراء و3 ديال الطاجين او المطلوع. دونك حتى هذا الخبز كما كتشوفوا نوري لكم كيجي ما شاء الله، يجي خفيف، الخبزه كتجي خفيفه وكيجي روعه. يعني ما عندكمش بلا ما تحققوا في هذه الوصفه لا بيتران ولا يدليك ولا حتى حاجه، راه ساهل وماهل. يعني تخلطوه تخليوه في كوكوت يرتاح شويه، ثاني كتعاودوا له وفي الثالث يعني تسهلوا على راسكم ويخرج لكم النتيجه هي المهمه. النتيجه كتكون رائعه. يعني اليوم قسمت مع درت معكم هاد الوصفه تاع هاد النهار مع رمضان ان شاء الله لا يدخلوا علينا بالصحه والسلامه. راه قرب يعني نبغيو هادشي المطلوع والخبز تاع الدار، واخا حنا معليش، ولكن الرجال كيبغيو هادشي ضروري يكون. الوغ الواحد الا قدر يسهل على راسو علاش لا. ايوا نتمنى تعجبكم هاد الوصفه تاع اليوم، وإلا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي لايك، تخليو لي واحد البصمه وتخليو لي الكومونتير اللي كيفرحني. ودائما كنبغي نحط لكم وصفات اللي ساهلين واقتصاديين، ونتمنى يعجبكم هذا الشيء اللي راني ندير. الى عجبكم شجعوني بالمسمات واللي مازال ما تعبولاتش نقول لها مرحبا والف مرحبا. وهذه هي، ونقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Voilà les filles, donc c'était mon pain de matelot comme je vous ai montré. Donc mon mari et mes enfants n'ont pas hésité, ils avaient déjà commencé. Donc voilà, comme vous voyez, c'est un pain très facile à faire dans une cocotte minute. Donc vous mélangez, vous laissez reposer, ensuite une deuxième fois vous le travaillez un peu et vous laissez, et vous allez avoir un pain excellent, très léger. Voilà, la réussite c'est qu'il soit léger, il faut pas qu'il soit lourd, donc un pain léger. Et puis là c'est mon pain que je fais au four, donc avec 2 kg de farine j'ai obtenu 3 pains matlour et puis 3 pains au four. Donc c'est excellent, c'est très bon goût et c'est facile à faire, surtout pour le ramadan qui approche, Inch'Allah. Donc vous pouvez avec une seule pâte faire 2 sortes de pain, donc le matlour et le pain au four. Comme ça tout le monde est satisfait. Voilà, pour ceux qui aiment ce pain là et pour ceux qui aiment le pain au four. Voilà, j'espère que vous allez aimer. Si vous aimez, n'oubliez pas de liker, parce que je vois que il y a plusieurs vues mais pas de like. J'espère que vous allez liker cette fois-ci, n'oubliez pas. Et puis je vous dis à la prochaine vidéo. N'hésitez pas à essayer cette recette, elle est excellente, elle est facile, mais vraiment très très facile. Il suffit d'avoir de la farine et de la levure. Voilà. Voilà, c'était mon pain d'aujourd'hui. Wassalamu alaikum. À la prochaine vidéo.